Samoa e, mapu maia i feau ma galuega o lenei aso, e gagaifo le la i le afiafi, aemaise le feagai ai o si o tatou atunuu ma le teuila. Omaia i o tatou tapuai i le Atua. O e faalagolago i le Alii e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia ae tumau e faavavau. O Ierusalema ua siosioina i mauga, o le Alii foi na te siomia lona nuu, e amata mai nei lava ae oo i le faavavau. O le tatalo mo le Agaga Paia, ia tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua lo matou Tama e faavavau, o lau Afio ua maua ai lenei afiafi toafilemu e si o matou atunuu ina ua mapu mai i feau ma galuega e pei ona masani ai lo matou Tama. A ua matou omai seia o matou faafetaia lou alofa ma lou agalelei, ina ua tau i manu fuafuaga ma lavasiga a le tagata lava ia lo matou Atua. Ae paga lea lo matou Tama, e lagona lava lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa faaleagaga i ou luma. O le ala lea matou te muai valaau ai i lau afio ina se i e afio mai e ala i lou Agaga Paia, e te tautoaluaina ma e aiaina la matou tapuaiga, ina ia o matou faia lenei tapuaiga e viia ai lou Suafa e faavavau, ona o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo i tatou i lenei afiafi, ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta o Hakai o lona mataupu muamua, e faitaua nisi o fuaiupu mai le mataupu atoa. Faafofoga ia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O le 2 o tausaga o le tupu o Tariu, o lona 6 masina, o le aso muamua o le masina, na aumai ai le afioga a le Alii e le perofeta o Hakai ia Serupapelu le atalii o Salatielu, le alii e pule ia Iuta, atoa ma Iosua le atalii o Iosataka o le faitaulaga sili, o lo o faapea mai, ua faapea ona fetalai mai o le Alii o au, o lo o faapea mai, ua fai mai lenei nuu, e le i oo i ona aso, o aso e fai ai le fale o le Alii. Ona aumai ai lea o le afioga a le Alii e le perofeta o Hakai o lo o faapea mai, ona po o nei ea tou te nonofo ai i o outou fale ua tapapa, a o lenei fale ua faatafunaina, o lenei o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o au, ia outou mafaufau i o outou ala. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o au, ia outou mafaufau i o outou ala. Ina o ai ia outou i le mauga ma outou aumaia laau, ma outou faia le fale, ona ou fiafia lea i ai. E viia ai foi au, ua fetalai mai ai le Alii o au. Ona fai mai lea o Hakai i le savali a le Alii i le feau a le Alii i le nuu o faapea mai, o lo o fetalai mai le Alii, o au ou te ia te outou. Ona lagaina ai lea e le Alii o le loto o Serupapelu le atalii o Salatielu, o le alii e pule ia Iuta, ma le loto o Iosua le atalii o Iosataka, le faitaulaga sili, ma loto o e na totoe uma o le nuu, ua latou omai ma latou faia le galuega o le fale o le Alii o au, o lo latou Atua, i le aso e 24 i le onoga o masina, i le 2 o tausaga o Tariu le Tupu. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, tumau i Lana afio Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 5 o le tusi a le Perofeta o Hakai e pei ona faitauina, fai ma matua, faafofoga ou te toe faitauina. O lenei, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, ia outou mafaufau i o outou ala. Manatu autu o le lauga i le afiafi e faapea, ia mafaufau i ou ala. Ia mafaufau i ou ala. Consider how you have fared. Manatu o lenei manatu autu o lenei afiafi, o lo o aumai ai se faamanatu mo i tatou uma lava. Se i o tatou toe tomanatu lava i a tatou filifiliga ma faaiuga e fai. Po o a mea e ave i ai le faamuamua, po o faamuamua ea mea o le olaga nei ma nisi mea le aoga, ae faagalo le Atua ma Lona finagalo. A sologa lelei le olaga ma maua manuia, ona galo lava lea ona faafetaia le Atua, seia vagana lava ua feagai ma faafitauli o le olaga nei, ona manatu lea i le Atua ma Lona alofa. E faapena se feau o lo o momoli mai e le perofeta o Hakai mo le nuu o Iuta i la latou, ia i latou o e na toe foi ina ua faataga le tupu o Tariu le fanauga a Iuta e toe foi e toe fausia le pa o Ierusalema ma le malumalu o le Atua. E i le manatu o le seneturi e 536 a o lumanai taimi o le Mesia, na toe foi ai Serupapelu ma Iosua ma tagata e 50,000 se i toe fausia lava le pa i Ierusalema ma toe fausia le malumalu. Le galuega tau amatamata ua amata ona fausia, ae ua i ai foi ma tagata e faalavelave le galuega. O tagata Samaria ua fia omai e fesoasoani, ae le mananao ai tagata Iutaia. Ua latou faaleaga ma ua taofia ai le galuega ma muta ai le faaauauina o le galuega mo le 14 tausaga. O le mea ua tupu, ua toe foi tagata Iutaia e fai le galuega o le fatuaiga, fai faatoaga, ua fai o latou fale ma fai le aiga o le tagata lava ia, a ua tuu le faamoemoe na ala ai ona foi mai le tafeaga ina ua faataga mai e le tupu o Tariu. O le ala lea na faatuina mai e le Atua lana perofeta o Hakai, le perofeta o le taimi o le toe foi o le tafeaga, se i tau lava le feau ia Serupapelu ma le ositaulaga sili o Iosua, se i faamanatu lava i ai le mafuaaga na ala ai ona toe foi i Ierusalema. Le mafuaaga na ala ai ona toe foi i Ierusalema. O le feau ma le nuu o Iuta, aua, aua le sese le mea ua faamuamua, manatu le amataga, le faaolataga ina ua outou toe foi i le nuu na folafolaina mo outou. Ae fetalai le Atua, fai ai tele mea toto, leai se mea e maua e outou. Tou te oofu, tou te le mafanafana, tou te feinu, tou te le malilie, tou te aai, tou te le maona. Aisea? Ua sese le faamuamua a le tagata. Ua faamuamua e le fanauga a Iuta lo latou lava siosiomaga, a ua le taatia pea le galuega o le malumalu e faatafunaina pea ma taoto ai pea faapea. O le feau taumolimoli la a Hakai ia Serupapelu ma Iosua ma i latou na toe foi i Ierusalema, manatu i le mafuaaga na tou toe foi ai. Le fale o le Atua o lo o faatafunaina pea, a o outou nonofo i fale lelei, o fea o i ai la outou faamuamua? O fea o i ai la outou faamuamua? A o le feau, Na oooo i le loto o Serupapelu ma Iosua aemaise le fanauga a Isaraelu na toe foi i Ierusalema. Ua latou lagona lo latou faatauvaa, lagona lo latou salamo, lagona le loto maualalo e talia i le feau a le Atua e ala mai lana perofeta. O le ala lea e le i toe faavaivai ai. E le i toe faavaivai lava i latou, a ua tulai loa, tulai loa ma amata le galuega. Le galuega e le i faigofie lava le toe atinaeina o le pa i Ierusalema. A o le faamanatu a le perofeta i ai, you have to set your priorities right. Consider your priorities. O le a le mea e ave lau faamuamua? E ave lau faamuamua i le fale o le Atua po o lou fale? E ave lau faamuamua i le Atua po o lou lava tagata? E faamanatu taua le perofeta i le fanauga a Iuta na toe foi e fausia le malumalu ma le pa i Ierusalema. Aua le faavaivai, a ia faamuamua le Atua, faatino lana galuega, ona manuia lea o mea uma. Samoa e ma lau faafofogaaga i lenei afiafi, o le faamanatu lea a le Talalelei mo i tatou. I o tatou mafaufau lelei i o tatou ala uma. Le savaliga umi o lenei tausaga, o sao ea lau faamuamua? O muamua ea le Atua i au filifiliga ma au faaiuga fai? Po ua faamuamua lava lou lava aiga ma lou lotoifale, ae ua le manatu alofa lava i nisi ma le galuega a le Atua? O e lagona ea le sese o le mea o lo o ave i ai lau faamuamua, pe leai? I o tatou lagona lava i o tatou loto lo tatou faatauvaa, ma ia talia ma le loto maualalo ni fautuaga ma ni tuualalo a i latou matutua ma e o fai ma taitai. E manuia nuu, aiga, e malo ma so o se taumafaiga ma so o se galuega, pe a faamuamua le Atua i mea uma. E pei lava ona i ai le faavae o si o tatou atunuu, e faavae i le Atua Samoa. Tatou taula pea i ai ma tatou faamuamua le Atua e manuia ai fuafuaga uma a si o tatou atunuu. O le ala lea na afio mai ai Iesu Keriso ma lana galuega na afio mai e faatino e le i faigata, e fausia le malumalu o le loto o le tagata, e tapena lou loto e talia Iesu. O le ala lea o lana lauga i luga o le mauga, pei ona taua i le Mataio e 6 lona fuaiupu e 33. A ia outou muai saili i lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Saili faafefea? Talia Iesu, aua o lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tugamau, o lo tatou ala i malo lea i lona Malo e faavavau, pe afai tatou te tumau i le faatuatua ma le agaga ma le faamaoni, ma talia o ia i le loto maualalo, ona o Iesu. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. Thank. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, momoli atu nisi o tatou manao i le Atua ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, lo matou Tama e faavavau, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua matou viia lau afio ona o lou mamalu ma lou paia silisili ese lo matou Atua, ua mapu mai ai si o matou nuu, o aiga, tagata faigaluega ma galuega ma tofiga ua e totofi ai lo latou soifua ma lo matou ola. Talitonu lava o lo o manuia ma sologa lelei fuafuaga uma i lenei aso, ua tau i manuia ona o lou alofa ma lou agalelei tausi mai lo matou Tama. Matou viia lava lau afio lo matou Atua, aua e talitonu ua manuia si o matou atunuu atoa mai lava i ona taitai seia oo lava i tagatanuu lo matou Tama. O Ulu o Matagaluega, o Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise nai a matou fanau i aoaoga, matou faafetaia lea o lau afio lo matou Atua. Faafetai i le tele o lou tamaoaiga, faasoa le soifua o lo matou atunuu, mafai ona faatino so o se manao o le tagata lava ia lo matou Tama. Matou viia lau afio lo matou Atua o taleni ma agavaa, o le poto ua e foai lo matou atunuu i so o se tofiga ma so o se valaauina ua e faaaogaina ai lo latou soifua. Matou viia lau afio ona o Afioga Paia, o le upu o le ola e faatonufolau i la matou savaliga, ina ia o matou iloa ona savavali ala e tusa ma lou lava finagalo. Viia lau afio ona o lou Agaga Paia e tautoaluaina lo matou faatauvaa, aumai le mautinoa i taimi matou te le mautonu ai, a o le matou faafetai sili o le togiola paia na saunia e lau afio e ala ia Iesu Keriso i lona soifua ofoina mai mo le faamagaloina o a matou agasala. Ia i lau afio pea le viiga, le faamanu ma le pule aoao uma lava, nei seia oo i le faavavau. Ua matou lagona lava lo matou Atua, o i matou lava o le atunuu le tonu ma le sao i luma o lau afio. Sese pea i matou mai lava i o matou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, taitai faale-galuega, taitai faale-aiga, seia oo lava i taitai o nuu lo matou Tama, e oo lava i nai a matou fanau, e sese lava i matou. Ua le tonu la matou faatinoga, aua ua matou faamuamua lava mea e loto i ai le tagata lava ia, a ua faatuatuanai lava lau afio ma lou lava alofa tunoa. E ala lea e lagona ai lava lo matou faatauvaa ma le le auga. Lagona lo matou le atoatoa, ae matou te tautino le Atua, o i matou lava o tagata agasala i luma o lau afio. Faia lava o matou loto, a ua faatuatuanai lau afio. Matou le manatu lava i lou alofa ma lou agalelei tausi mai ia te i matou, a ua matou manatu lava ia te i matou lava lo matou Atua. Lea matou te valaau, faamagalo si o matou atunuu o Samoa, aemaise la matou tapuaiga nei, i le toto paia o lou lava Alo pele o Iesu Keriso na faamaligiina i luga o le sataua, ina ia mama ma magalo ai i matou. Aoao mai pea lau afio, matou lagona le taua o le salamo ma le agaga ma le faamaoni ma loto atu i lou lava finagalo. Matou tatalo, lau afio le Atua, e malie ai o matou manao i mea lelei uma lava. Seia e faamanuia si o matou atunuu o Samoa. Feagai ai ma le faamanatuina o le teuila i lenei vaiaso lo matou Tama, tatalo i ai au faamanuiaga, malupuipuia lo latou soifua ma lo latou ola lo matou Tama. Mai lava i ona taitai seia oo lava i ona tagatanuu. Faamanuia i taitai faale-Ekalesia, so o se Ekalesia e fia i totonu o lenei atunuu, ia i ai au faamanuiaga. Faamanuia nai a matou fanau o feagai ma aoaoga, i ai lou agalelei, a ia sili ona ola matatau i latou i lau afio lo matou Tama. Agalelei i fuafuaga faataatitia a si o matou atunuu, aemaise le tagata lava ia ma lana alofa ai lo matou Tama, ia i ai ou manuia lo matou Atua. Nisi o faataotolia i maota gasegase, ia agalelei la ua afio ma e pai atu ai i ou aao faamalolo. Nisi foi o mafatia ona o lau valaau paia, ia faamaise lou agaga. Agalelei le alo o lau talalelei i so o se fatafaitaulaga, ia i ai ou manuia lo matou Atua. Ia tatou ma la ua afio, matou faalogologo i au afioga, ia faamatalaina e lou lavaga uiga loloto o au afioga lo matou Atua. Ina ia o matou lagona le taua o lou agaga fetalai mai mo i matou lo matou Tama. Matou tatalo ia faatasi ma le tele o tatalo lilo le loto o le tagata lava ia, faia pea lou finagalo, aua lava ne i matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai i o matou luga ma luga o Samoa ma lenei lalolagi atoa, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.